Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ветеринарсем сыхӑ. Кӑҫал республикӑра 5 вырӑнта тӗрлӗ выльӑх мурӗ тупса палӑртнӑ. Хаваслӑ каникул. Шупашкарти бассейнсемпе спортзалсем шкул ачисене тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Пӗрлӗхре вӑй. 30 ытла регионти культура автономийӗсен хастарӗсем Шупашкарта ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх хушшинче тӗрлӗ инфекци сарӑлас хӑрушлӑх пур. Уртаракан чир, лейкоз тата ытти вируспа аптранӑ тӗслӗхсем палӑраҫҫӗ. Ҫӗпӗр язвипе туберкулез тӗлӗшпе лару-тӑру лӑпкӑ пулнине палӑртмалла. Чӑваш Енри выльӑх чирӗн лару-тӑрӑвӗпе республикӑри патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Сергей Скворцов тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура паллаштарчӗ. Ветеринарсем час-часах фермӑсемпе хуҫалӑхсенче пулаҫҫӗ. Тӗрӗслевпе профилактика мероприятийӗсем ирттернин тухӑҫӗ пур. Кӑҫал республикӑра 5 вырӑнта тӗрлӗ выльӑх мурӗ тупса палӑртнӑ. Инфекцие вӑхӑтра тӗп тунӑ, ӑна сарма паман. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх лейкозӗпе 18 000 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. 18 вырӑнта ҫак инфекцие тупса палӑртнӑ. Африка чумипе тата гриппа Европӑра тата Раҫҫейре лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ветеринарсем фермӑсемпе хуҫалӑхсенче выльӑх мурӗ пирки асӑрхаттарса буклетсемпе листовкӑсем валеҫеҫҫӗ, тӗрлӗ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑмалла терӗ. Республикӑри сунар хуҫалӑхӗсем те тимлӗхре. Регионти муниципалитетсенче сунара тухмалли 39 ятарлӑ вырӑн пур. Сунар хуҫалӑхӗсен лаптӑкӗ 1000 ытла гектарпа танлашать. Специалистсем тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн 400 яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсене явап тыттарса штраф тӳлеттернӗ. Саккунсӑр майпа 300 ытла ҫын сунара тухнӑ. 3 сунарҫӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енри пакша, кашкӑр, хир сысни, хир качаки, сӑсар, тилӗ, пӑши, ӑсан шучӗ ӳснӗ. Карӑк, пӑчӑр тата хир чӑххин йышӗ чакнӑ. Шупашкарти бассейнсем, катоксемпе тренажер залӗсем ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче ачасене кӑнтӑрла иртни виҫҫӗччен тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Хула администрацийӗн йышӑнӑвӗ ку. Шкулта вӗренекенсем пушӑ вӑхӑтне йӗркелесси пирки паян хула администрацийӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Ачасен 60 проценчӗ каникул вӑхӑтӗнче те шкула ҫӳреме палӑртать. Вӗсем валли кунта кружоксемпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Алексей Ладыков вӗрентекенсен пурин те ӗҫ вырӑнӗнче пулмалла терӗ. Ача ку е вӑл темӑна ӑнланман пулсан учитель патне пырса ыйтма, кану вӑхӑтӗнче хушма пӗлӳ илме пултартӑр. Унсӑр пуҫне шкулсенче ҫемьепе хутшӑнмалли спорт мероприятисем йӗркелеме палӑртнӑ. Шахмат, волейбол, футбол енӗпе хулара мала тухассишӗн ӑмӑртусем пулӗҫ. Березки кану лагерӗнче «Ӑнӑҫу утӑмӗсем» проект ӗҫлет. Кунта робототехникӑна ӑша хывма е, калӑпӑр, акӑлчан чӗлхине тарӑнрах вӗренме май пур. Кванториум ача-пӑча технопаркӗ те шкул ачисене хапӑл. Авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Унӑн кӑтартӑвӗсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров паллаштарчӗ. Шупашкарта 388 хваттер хатӗр. Вӗсем Атӑл леш айккинче, Эгер бульварӗнче тата Солянова тӑкӑрлӑкӗнче ҫӗнӗ ҫуртсенче вырнаҫнӑ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 115 ҫынна вӑйпа куҫарас тӗллевпе суда пама тивнӗ. Алексей Ладыков мӗн сӑлтава пула ҫынсем ҫӗнӗ хваттерсене куҫманнипе кӑсӑкланчӗ. Тепӗр чухне хваттер хуҫисемпе ҫыхӑнма е вӗсене шыраса тупма май ҫук-мӗн. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫынсене малтанхи пысӑкӑшах юсавлӑ хваттер панине, килӗшмесен укҫан та илме май пуррине аса илтерчӗ. Халӑха кун пирки ӑнлантармалла. Программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрне кӗнӗ 7 авариллӗ ҫурта пӑснӑ та ӗнтӗ. Тепӗр 48-шӗнчен ҫынсем куҫса пӗтессе кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Галина Титарчук, Сергей Адушкин. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас, экологие лайӑхлатас енӗпе саккунсем йышӑнмалла е пуррисене улшӑнусем кӗртмелле. Кун пирки Атӑлҫи федераци округӗнчи парламентсен ертӳҫисемпе депутачӗсем калаҫрӗҫ. Шупашкарта саккун кӑларакансен ассоциацийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Усӑ курнӑ шыва тасатакан станци, хытӑ каяшсен полигонӗ, биологи енчен тасатакан хатӗрсем. Ҫак предприятисем юсавлӑ ӗҫлесен кранран таса шыв юхӗ, канализаци пӑрӑхӗсем юсавлӑ пулӗҫ, ҫӳп-ҫапа вара тепӗр хут производствӑна ярӗҫ. Ку тема паян кашни регионтах ҫивӗч, ҫавӑнпа саккун кӑларакансем пирӗн тӗслӗхпе паллашрӗҫ те. Ку енӗпе эпир ытти регионран кӑшт маларах пынине пытармарӗҫ вӗсем. Атӑлҫи федераци округӗн саккун кӑларакансен ассоциацийӗн ларӑвӗнче калаҫӑва малалла тӑсрӗҫ. Йывӑрлӑхсем пур регионта та пӗр. Тӳлетпӗр. Харпӑр ҫуртсенче пурӑнакансем ҫӳп-ҫапа тиесе кайнӑшӑн тӳлесшӗн мар. Вӗсен тӗлӗшпе штраф йышӑнма тивет. Каяшсене турттаракансене хӑйсен ирӗкӗпе тариф хакне ӳстерме чармаллине те асӑнчӗҫ. Ларура хускатнӑ тепӗр тема – ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси. Патшалӑх программине йышӑннӑ регионти хутсене йышӑнмалла. Саккун кӑларакансем шкул саккинченех ҫар хатӗрленӗвӗ ҫирӗпрех пулмаллине, Тӑван ҫӗршыва хисеплеме вӗрентекен уроксем ытларах ирттермеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре ку енӗпе ҫӗршер кадет класӗпе шырав ушкӑнӗ хастар ӗҫлет. Ҫара ярас тивӗҫе те республика туллин пурнӑҫлать. Канашлу пуҫарусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Атӑлҫи федераци округӗн саккун кӑларакансен ассоциацийӗ ҫӗршыв парламентне улшӑнусене пурнӑҫа кӗртме ыйтӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин. Хӗрлӗ Чутайри тӗп сыватмӑшра ҫулталӑкри ачан пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Малтанхи диагноз тӑрӑх хӗрачан менингококк инфекцийӗ пулнӑ. Инкек сӑлтавне тӗпчеме районти Шупашкартан ятарлӑ комисси те кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ лару-тӑрӑва хӑй сӑнаса тӑрать. 24 мартра ҫӗрле иртсен виҫҫӗре Хӗрлӗ Чутай районӗнчи больницӑра ҫулталӑк та виҫ уйӑхри хӗрача вилсе кайнӑ. Ҫакӑн пирки следовательсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем тӗрӗслев ӗҫӗсене, судпа медицина экспертизине ирттереҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай больници ӗҫченӗсене ыйтса пӗлеҫҫӗ, больницӑри документсене тӗпчеҫҫӗ. Пӗрремӗш хут професси уявне Раҫҫей гварди шутӗнче тӑракансем уявлаҫҫӗ. Паян вӗсене оперӑпа балет театрӗнче саламларӗҫ. Ҫак тытӑма иртнӗ ҫулта ака уйӑхӗнче йӗркеленӗ. Унта Шалти ӗҫсен министерствин шалти ҫарӗсем, хӗҫ-пӑшал ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекенсем, СОБР, ОМОН отрячӗсем кӗнӗ. Терроризмпа кӗрешесси, общество хӑрушсӑрлӑхне упрасси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Ака уйӑхӗнчен пенси ӳсӗ. Ку социаллӑ пенсийӗсене те, страхлакансене те пырса тивӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе пенсионерсен пурӑнмалли виҫи 1% ҫурӑ ӳснӗ. Ҫавна пула пенсисене хӑпартма йышӑннӑ та. Ку вӑрҫӑ ветеранӗсемпе инвалидсене, пуҫне хунӑ ҫар ҫыннисен амӑшӗсене, Ленинграда хӳтӗлекенсене пырса тивет. Кун пек пенсие республикӑра 27 пин ҫын илсе тӑрать. Вӑл 113 тенкӗ ӳссе 7 пин те 700 тенкӗпе танлашӗ. Сусӑр ачасен тата ачаран пӗрремӗш ушкӑн инваличӗсен 12 пин те 100 тенкӗ пулӗ. Ҫавӑн пекех страхланӑ пенсисен калӑпӑшӗ те ӳсет. Ӗҫлемен ватӑсем вӑтамран 12 пин те 800 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Аса илтеретпӗр, вӗсен тупӑшӗ нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен 5% ытларах ӳснӗччӗ ӗнтӗ. Регионсенче чӑвашсен культура автономийӗсем еплерех ӗҫлеҫҫӗ? Тӑван культурӑна, чӗлхене, чӑвашлӑха, йӑла-йӗркене аталантарас тесе мӗн тӑваҫҫӗ? Кун пирки пӗрлӗхре Пирӗн вӑй ятпа иртекен ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра паян 1 миллион та 430 ытла пин чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен ытларах пайӗ пирӗн республикӑра тӗпленнӗ. Ыттисем вара пӗтӗм ҫӗршывӗпе саланнӑ. Чӑвашсен федераци наципе культура автономийӗн президенчӗ Леонид Черкесов ентешсем ҫӗршывӑн кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнсан та хӑйсене мӑнаҫлӑ туйччӑр тесен чылай ӗҫ тумаллине палӑртрӗ. Пушкӑртра Константин Васильевич Ивановӑн юбилейне мӗнле туса Слакпуҫӗнче пысӑк пысӑк мероприяти туса килтӗмӗр, ӑна астӑватӑр пулӗ. Крымра ҫавӑн пек Акатуй турӑмӑр, ӑна вӗт пуҫтарӑнса кай-ха, 500-600 ҫын тӗллев лартрӑмӑр тата кӑҫал Мурманскран Байкала ҫитиччен тесе Байкалра мӗн чӑваш культура кунӗсене тӑваспӑр тесен те Иркутскинче. Ку ҫеҫ те мар, калӑпӑр, халиччен ирттернӗ уявсене те анлӑлатма палӑртнӑ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, Республика кунӗнче пирӗн тӑрӑха 60 ытла регионта пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитӗҫ. Кашниех чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ курав йӗркелессе пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев. Ҫитменлӗхсемсӗр те мар, калӑпӑр, патшалӑх гранчӗсем ҫукки ура хурать, апла пулин те чӑвашсен культура автономийӗсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Плансем тӑрӑх пирӗн 28 мероприяти ирттеретпӗр эпир ҫулталӑкне. Анчах та вӑл 28 вӑл план тӑрӑх, анчах эпир хамӑр пурнӑҫра ирттеретпӗр 50 ытла мероприяти. Мӗншӗн тесессӗн эпир плана кӗртместпӗр Мӑнкунне, Ҫӑварнине, ачасене вӗренсе пӗтернӗ кунсенче. Мӗншӗн тесессӗн эпир тачӑ ҫыхӑнатпӑр хамӑрӑн управлени образованийӗпе, отдел культурипе. Ҫавӑнпа та пирӗн Белебе тӑрӑхӗнче 13 пин те 800 чӑваш хутшӑнать тата. Пирӗн чӑвашсем нумай Питӗр хулинче. Официальный статистикӑпа 14 000 ҫынсем унта пирӗн. Эпир чӑнах та чӑваш чӗлхине манмастпӑр. Пирӗн чӑваш ҫӗршыва манмастпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та ҫакӑ пирӗн туйӑм ӗнтӗ вӑл, ҫакӑ пирӗн юратнӑ, вӑл пирӗн, наверное, аннен сӗтӗпе пирӗн ҫине ларнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Питӗр хулинче тӗл пулатпӑр. Кварталта пӗр раз тӗл пулатпӑр. Эпир кӗрсӑри, ҫӑварни, акатуй ирттеретпӗр чӑнах та. Пирӗн юратнӑ артистсем пыраҫҫӗ-ха ӗнтӗ паллах унта. Кӑҫал наци телевиденийӗ спутника тухма тытӑннӑранпа кашни киле чӑваш хыпарӗсем ҫитме пуҫларӗҫ. Ҫавра сӗтеле пуҫтарӑннӑ чӑвашсем куншӑн иксӗлми савӑннине пӗлтерчӗҫ. Эпир тахҫанах кӗтнӗччӗ халӑх, халӑх кӗтет. Мӗншӗн тесен ҫынсем пурте ҫавӑн ҫинчен калаҫаҫ, пурте пӗр-пӗрне шӑнкӑравлаҫ, Чӑваш Республикинче те шӑнкӑравлаҫ, ҫӗр ҫывӑрмасӑр кӗтсе лараҫ. Ҫав передачӑсене чӑвашла вот, питӗ пысӑк ӗҫ туни пулчӗ вӑл ҫав. Ҫавӑншӑн питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин, Андрей Шоклев. Спорт хыпарӗсем. Иртнӗ эрнере Екатеринбургра пауэрлифтинг енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Чӑваш Енрен унтан Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче ӑсталӑх пухакан Анастасия Петрова хутшӑнчӗ. Пауэрлифтинг виҫӗ енлӗ кӗрешӳ. Унта штанга йӑтса, выртса ҫӗклесе тата йывӑр хатӗрпе кукленсе ларса-тӑрса ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫак кӗрешӳре Анастасия Петрова пӗтӗмӗшле 515 килограма парӑнтарчӗ. Самара облаҫӗпе Саха Республикинчен килнӗскерсем пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑна пайларӗҫ пулсан виҫҫӗмӗш Чӑваш Ен хӗрӗ пулчӗ. Унсӑр пуҫне Анастасия выртса штанга ҫӗклессинче пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Малтан вӑл 145 килограмм, кайран 500 грамм йывӑртарах штангӑна парӑнтарчӗ. Ҫакӑ Раҫҫей спортӗнче те чи пысӑк кӑтарту шутланать. Сӑмах май, Раҫҫей чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Анастасия Петрова ҫу уйӑхӗнче пауэрлифтинг енӗпе тӗнче чемпионатне те хутшӑнма пултарать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.